Eh, aspetta, dai dai, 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 giro, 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 quanto è bello, non mi avrei mai, perché io la prendo e la porto nella vasca, fatto, easy, so this is love, so this is love, ciao Tiè, pupami la fava numero due, e la, via, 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 ingula solo da mamma di pure, via, so this is love Cos'è sto coso? Ok, dai, vai, dai, no Calzino Minchia, me l'ha chiuso, vaffanbrodo Sì Fanculo, coglione Aspetta, aspetta, aspetta Via, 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 sì Porpami la giolla No, scusa Grazie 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 Grazie